Yang mangga ayeuna bilihna aya nu bade tumaros disumanggakeun. Kalau kita ujung batal puasa Ramadan karena pekerjaan yang berat gitu dan capek gitu ya, batal puasa tapi tidak dibayar di Syawal di bulan yang sama di setelah Ramadan ya, dibayar nanti itu harus kena fidyah juga nggak? Tapi udah ngelewat itu nggak? Ngelewat tahun? Enggak. Ini mah udah ngelewat tahun ini mah. Iya, misalkan tahun ini ya 2022 kita ini batal puasa karena kerja berat ya. Kemudian kan wajib diqadha ya, wajib diqadha. Udah gitu diqadhanya mereka ditunda masuk aja 2023. Nah itu baru wajib qadha, wajib fidyah. Maksudnya qadha aja itu mah. Ini mah udah melewati itu. Ketemu puasa berikutnya itu, ketemu puasa berikutnya tapi tidak diqadha sama kita gitu. Itu wajib qadha, wajib fidyah gitu. Ya. Oh, masalah awal puasa dengan akhir puasa, artinya penetapan tanggal 1 Ramadan sama penetapan 1 Syawal. Iya. Ya. Di sini kan dalam menetapkan tanggal 1 Ramadan maupun tanggal 1 Syawal di kita di Indonesia itu memakai dua. Yang pertama ru'yatul hilal dengan cara langsung kerja lapangan melihat, yang kedua ilmu hisab, ilmu astronomi, hitung-hitungan. Itu terkadang ilmu hitung-hitungan dengan ru'yatul hilal terkadang beda gitu. Itu juga dua-duanya pernah dilakukan oleh Rasulullah gitu. Dari ya itu memang kalau dari hilal mah memang itu hadisnya yang saya tahu sumu liru'yatihi waftiru liru'yatihi, berpuasalah jikalau udah terlihat hilal dan berlebaranlah jikalau kelihatan hilal. Berarti kalau yang hadis yang tadi saya bacakan itu hadis tentang ru'yatul hilal, kerja lapangan langsung melihat. Nah kalau tentang ilmu hisab ya, ilmu hitungan itu juga kayaknya ada hadisnya. Ada hadisnya, cuma saya nggak hafal hadisnya itu. Ada hadisnya. Itu yang dipakai oleh orang-orang Muhammadiyah. Kalau ru'yatul hilal dipakai oleh orang NU sama MUI. Nanti distorkan ke Menteri Agama. Kalau hisab pakai. Sebenarnya pada dasarnya ilmu hisab itu kalau cuma ada satu kelompok itu pada dasarnya nggak boleh disebarkan. Sebenarnya. Dulu waktu zaman dulu ya, kalau yang mengalami zaman Pak Harto tuh, zaman Soeharto ya, kan ragam ya, sama terus ya, dulu sama nggak pernah ada perbedaan waktu zaman Pak Harto. Sebab apa? Nggak berani mereka itu untuk mengabarkan gitu. Kalau sekarang memang zamannya bebas gitu, iya, udah. Tidak 90. Selalu ingat dosa besar. Contohnya, waktu tahun 80 saya ke timur, lagi rame-ramenya. Teman saya bung orang, saya pegang. Kalau mereka mau, dia ngomong sebelum dia ngomong, oh bagaimana? Isi anak saya, dia kasih makan. Itu yang saya beli. Tapi waktu itu saya nggak ingat. Sekarang saya sudah tua ingat. Makanya sama teman saya namanya Luis Minta udah dibunuh, kayak kambing aja, maka darah manusia itu sebenarnya bukan darah dulu, tapi kayak kalau kita ngambil pohon pisang pokok itu keluar ya benih itu, sama baru aja darah berjlok bro, harus dibakar. Saya itu kan saya nggak bisa membuatkan itu, gimana kan? Saya merasa dosa sampai sekarang saya mikir kan. Itu sama dengan ada suatu hadis di dalam kitab Riyadhus Shalihin.
ada seorang pembunuh datang kepada Rasulullah, itu mah bukan cuma Rasulullah. Cerita seorang pembunuh yang telah membunuh 98 dia bunuh. Dia tuh nangis pingin tobat kepada Allah, dia tuh nangis. Datang kepada seorang ulama. Cuman si ulama itu tidak bijaksana. Kata si ulama itu, kamu udah terlalu banyak menghilangkan nyawa orang, kamu telah menjadikan banyak janda, kamu telah menjadikan anak-anak yatim, kamu tidak akan diterima dosanya oleh Allah. Ngambek deui, dibunuh deui 9. Terus tongkap deui ka ulama sanesna, sami jawabanna kitu, dibunuh deui, jadi 100. Pas dongkap ke ulama sanes, cek ulama sanes, bagaimanapun kamu itu dosa kamu itu banyak, tapi rahmat Allah lebih banyak. Kalau kamu benar-benar niat pingin tobat. Sekarang caranya kamu bertobat, hijrahlah ke suatu tempat yang mana tempat tersebut benar-benar tempat yang baik buat kamu dalam pergaulan, baik semua itu Islami. Berangkat. Pas berangkat, baru masuk satu langkah ke kampung tersebut, meninggal dunia. Berebutlah antara malaikat rahmat dengan malaikat azab. Cik malaikat azab teh, wah bagian aing ieu mah yeuh, malaikat azab teh nya geus dibawa malaikat rahmat itu bisa. Ieu mah bagian aing. Naon alasana malaikat azab teh? Manehna geus punya niat pingin tobat. Cik malaikat azab teh bisa. Pan mana encan cicing di dia lila nah, encan cicing. Datang Jibril, cek Jibril, nama hitung weh, geus masukkan, dihitung, terus masuk ke daerah anu dituju ku anjeunna. Cek Jibril, wahai malaikat rahmat, ampunan Allah lebih luas daripada dosa orang ini. Masukkan ke dalam surga. Artinya, atau sesuai orang seureun istighfar, nyuwunkeun tobat ke Allah, dihampura ku Allah. Itu. Mohon. Wah, Keselkan tapasurkan istighfar. Rahmat Allah, kasih sayang Allah lebih luas daripada dosa orang. Rahmat Allah, kasih sayang Allah lebih banyak daripada dosa orang. Iya, tugas ini masalah. Tamak sami sarang almarhum bapak, pan almarhum bapak ke veteran sami, mohon de RPKD pun bapak TK Bungkur. Kabdi cerita gitu, tewantun ngabunuh musuh, tapi ku komandana kalian semua bong lihat tuh teman kalian tuh dibunuh tuh. Bak kalian mau seperti gitu? Dendam, bapak teh. Tentara Jepang saya tembakan ke bapak. Mohon gitu, bapak cerita. Itu ini kan membela negara, hubbul waton minal iman. Cinta tanah air itu termasuk daripada iman. Taino gitu pak, seurkeun istighfar, seurkeun gitu. Dihampura. Yang tadi rahmat Allah lebih luas daripada dosa kita. Rahmat Allah lebih banyak daripada dosa kita. Yang penting istighfar. Seurkeun. Itu ya bahasa timur, tapi kalau di bahasa Indonesia kan saya ke CBO kan itu bahasa apa tuh yang saya bunuh itu? Enggak itu kan yang bilang begini, kalau saya dibunuh kan siapa yang masih makan anak istri saya? Itu yang saya cerita. Saya nggak bunuh kan, nah ini nggak keluar, ingat gitu kan. Itu yang bunuhnya harus minta istilah teman saya 3 bulan dari sana. Ya, insya Allah itu dihampura ku Allah. Enggak. Bila mana seorang muslim dia sudah akhir berarti terus dalam saat itu dalam keadaan
menyangkut permasalahan kodok, mungkin dia suka puasa, puasa hanya ikut-ikutan. Nah, untuk membayarnya seperti apa itu yang pertama. Terus yang kedua adalah akad untuk membayar dia niatnya seperti apa. Yang pertama, soal update tadi hari tata nuju mingguan kamari, pasti orang ge merasakan pernah terpuasa dari mulai orang balik, pasti pernah merasakan itu ya. Artinya sewaktu kita benar-benar nggak tahu tentang masalah hukum-hukum daripada puasa, itu cara mengkodoknya, udahlah cukup kita mengkodok puasanya seini kita aja, seingat kita aja, itu aja, seingat kita aja, hanya Allah yang tahu kan, seingat kita aja. Tapi kalau yang bagus, kalau kita pingin dapat 2 pahala, cara mengkodok puasa Ramadan itu lakukanlah pada puasa Senin Kamis. Niatnya kodok puasa, tapi insya Allah kita dapat pahala sunnah puasa Senin Kamis juga sama. Kita seingat kita. Semacam kita misalkan kita sering pasti pernah yang namanya meninggalkan sholat, pasti. Cuma kita nggak nginget jumlahnya, pokoknya seingat kita aja kita lakukan itu. Terus masalah fidyah, niatnya misalkan kita datang kepada seseorang, misalkan ke ibu-ibu atau ke sahabat gitu, Pak, ya abdi bade ngaluarkeun fidyah. Ya bade ngaluarkeun fidyah karena abdi misalkan karena abdi keur nuju tahun kamari abdi teu sempat ngodoan puasa gitu. Tah ieu fidyah ti abdi Pak. Itu aja cekap dengan bahasa kita itu. Cekap itu dalam ijab kabulnya. Tau kabul Pak ieu abdi fidyah weh sebatkeun itu. Atau bisa juga di dalam hati, niat saya mengeluarkan fidyah karena mengakhirkan kodok puasa. Dalam hati bisa gitu. Lamun orang erat ya mah gitu. Bisa kan niat kan di mana? Hati kan? Nah gitu caranya. Nah itu betul. Kalau fidyah teh biasa di bulan Syawal atau di bulan-bulan sanesna apa sebelum masuk Syawal. Terus dari acai hukumna najis. Naon sababna najis? Sebab keluar dina jero perut urang. Ya. Dina nalika urang salat, misalkan salat Jumat, terus khotibna lila, ya. Ku sebab lila eta si khotibna khutbah teh ayeuna urang kasarean, ya. Sambil calik sambil ngerek keluar acai. Nyecrak wuduna henteu batal tapi lamun teu dibersihan heula salat Jumatna teu sah. Ari wudu mah batal gitu. Katos. Ya. Henteu batal ari teh wudu mah, cuman lamun teh misalkan kurang teu dibersihan eta acai, pakoe langsung urang milu salat Jumat nya. Salat Jumat teu sah salat Jumatna sebab aya najis. Anu kedua tentang masalah membayar fidyah, itu boleh hari itu, boleh setelah Syawal, boleh hari itu, boleh dina bulan puasa kene, boleh pas bulan Syawal, boleh bulan yang lainnya jika kita belum mampu. Kalau mampunya misalkan bulan haji silahkan itu fidyah dibayar gitu. Selagi ayat. Bahkan dina fidyah, dina zakat makanya zakat itu kan satu sok.
Satu so itu sama dengan 3 liter kan? 3 liter. 3 liter setengah fitrah kan ya? 3 liter setengah sanes. Ya, 3 liter setengah ya. Taeta misalkan orang teu mampu sakitu. Kusop teu boga pisan, boleh setengah. Gitu. Lamun teu mampu misalkan. Ada semacam kieu. Ayeuna di Bogor, kota Bogor kan zakat fitrah berapa? 45. Sedangkan tiap jalmi kan dinamakan beras teh sami meureun hargana. Ya, sami kan ya? Ayeuna mangga urang pamit misalkan orang makan beras tiap hari mah cuma yang 10.000. Berarti bisa cuma 35 gitu. Iya. Makanya abdi bingung makanya. Kok 45 disamaratakan, sedangkan kan ekonomi di orang kan benten-benten. Ini misalkan orang mampu nak 35 silahkan boleh, gitu boleh. Mohon. Zakat fitrah deh. Mohon. Sadayana kan keda aya ijab kabul. Sadayana mohon salah dina nikah bae. Dina zakat fitrah, zakat mal keda ada ijab kabul. Yang menerima dan yang memasrahkan. Sekarang bagaimana kalau misalkan kita zakatnya ke kantor menurut abdi nyalira teu sah. Mohon teu sah. Terus yakin urang zakat dewe gitu. Mohon. Masjid wabil khusus nama khusus ke masjid itu soalnya selalu disalurkan pada enak gitu. Upami masalah hutang piutangnya aya anu gal hutang ka urang kurang ditagih tarsok ntar besok akhirnya kakesel orangnya akhirnya ikhlaskan tak upami perkawis itu mah tidak ada masalah teu aya ijab kabul ge sapertos kieu aya jalmi pupus boga hutang ka urang nya piraku urang kedah eta mohon ya abdi gaduh ikhlaskan dalam hati ge cekap eta dia ikhlas dalam hati mohon tuh nyebelin gimana kan saat nyebelin malah nanya saya malah sering nggak menyentuh gimana saya kan nyebelin bukannya minta maaf udah tahu orang punya utang tapi nggak anaknya malah nyebelin nanya aja mau tahu dia punya utang, anaknya nyebelin, bukannya minta maaf, pas aja itu udah biarin aja lah, saya panggil di area sekarang gitu kan. Tahu diri dah mah. Ya orang mah tos bebas kayak pahala orang mah. Punten ya upami misalkan orang cuma niat sunnah hukul kayaknya sunnah mohon gitu tetap kin mah ipa burang terang gitu dan kin mah upami eta kitu we niat koto tos tekedah niat senen itu kenapa ya?
Iya. Iya. Yang bisa menghilangkan pahala puasa itu jumlahnya ada 6. Yang pertama yang bisa menghilangkan puasa adalah al-ghibah. Non ghibah teh dzikruka akhokal muslima bima yakrohu walaupun tak sadiqan. Urang teh nyarioskeun nya ngomongkeun batur anu sesama muslim lamun teh kadenge kudu diomongkeun pas ngomongkeun ngambek walaupun tasadiqon walaupun kenyataan tak ngomongkeun batur dina sasih Ramadan eta bisa menghilangkan pahala puasa gitu. Ayeuna kumaha lamun misalkeun ngomongkeun batur teh tujuannya pikeun ngamaslahatkeun. Contoh ya misalkan si Zaid kasih bakar, cek si Zaid teh kasih bakar, kade maneh ulah deket jeung si eta misalkan ulah deket jeung si Amir, ya, nah sebabna tukang tipu maneh teh, tukang tipu gede bohong mah nah eta teu naon tujuannya nyelamatkeun, ulah teu naon ngomongkeun kitu ulah daek jeung si eta tukang tipu urang mah ngajaga ka eta beuseung eta katipu eta teu naon pami kitu mah tapi lampami selain di dinya mah urang ngomongkeun teh kaiban orang lain tapi lain kos itu nya lain tujuanna nyelamatkeun ta eta hukumna lamun ku urang dilakukeun di bulan Ramadan keur nuju puasa eta bisa ngalengitkeun pahala puasa. Anu kaduana namimah teh nyaeta mengadu domba hok ngeureunna mah ya provokator gitu. Anu katilu al-kizbu bohong kade ya. Anu kaopatna an-nazru lima yahrumu aw lima yahillu bi syahwatin. Anu kaopatna nyaeta memandang sesuatu yang diharamkan. Ya, gitu semacam punten ya upami pamuget mah misalkan ningalikeun istri si batur istri gitu ya anu lain pemajikan dikieun aduh dipandang aduh ya gitu ya terus dipandang teh eta melejatkan mata sebata teh lain ngelejatkeun mata sebata basa wah pemanis mata eta ngalikeun pahala puasa atau untuk memandang pamajikan nya waduh ieu pamajikan ya aduh bari urang teh dia 4 penting ya mah yo dia itu eta oge bisa ngalikeun pahala puasa. Anu kalimana al yaminul kadzibah ai al haliful kadzib sumpah palsu sampai wallahi tallahi demi Allahi alamana bohong ya sumpah palsu eta oge bisa ngalikeun pahala puasa. Anu kagedeba qauluz zur naon qauluz zur teh nyata nyarios ngomongkeun pertama ngomongkeun dengan bahasa kasar anu kedua ngomong dengan bahasa anu jorok di bulan puasa ya ngomong jorok bulan puasa eta oge bisa ngalingikeun pahala puasa. Ustaz. Mangga Ibu. Bade ngaluarkeun fidyah teras eta mah ku urang tinu yakin keyakinan urang cara membayar fidyahna urang teh poho ieu teh urang teh teu puasana teh ngodoan puasa kamari teh teu dikodoan teh
7 5 4 3 7 bisa gitu ya. Yakinkan bara, yakinkan eta anu kada dikaluarkeun. Keyakinan. Ali yakin tuzilu syak, keyakinan menghilangkan keraguan, yakinkan gitu. Atas deui ibu pada maros deui. Zakat fitrah eta hukumna wajib mohon ya, ini pembahasan. Jadi ya, no pertama hukum zakat fitrah wajib kalawan mufakat para ulama wajib. Tah ayeuna kumaha lamun tea urang teu mampu. Tadi dia kewajiban zakat fitrah teh pikeun sadayana jalmi Islam yang memiliki kelebihan harta, yang memiliki kelebihan makanan buat hari Idul Fitri dan malamnya. Misalkan dia ya, alhamdulillah jeung malam aya dahareun jeung isukan ge aya, tak ieu aya lebihna, eta lebihna harus zakatkeun gitu. Tapi lamun misalkan teu aya sama sekali, aduh lamun dipakai fitrah ieu beas, aduh aing moal nyangu mureun peuting teh atau isukan teh gitu. Tah eta baru teu wajib gitu. Tapi kosna mah teu aya nya. Aya mah di jalan mah nya. Eta sami dengan sami sareng ieu tah upami kitu mah. Mohon. Eta sami sapertos kieu. Ada salat zuhur teh wajibna 4 rakaat, tapi keukeuh meunah yang 2 wae. Sapertos kitu. Zakat fitrah teh wajib kaluarkeunna teh sesuai dengan yang kita makan. Kalau kita makan misalkan yang 10.000 berarti kan kewajiban 35 gitu. Atau misalkan yang kita makan yang 8.000 yang paling murah berarti kewajiban zakat 30 ribuan. Kari-kari mana yang 20.000 ya pada mampu, ya jelas dosa itu jelas ya. Kalau misalkan masa kedebatan tanggung jawab dosa aja nah gitu. Yang penting orang terus nyampaikan suatu kebenaran gitu. Nah. Boleh dengan syarat minta izin dulu semacam kia ya. Orang tua mau mengeluarkan zakat fitrah buat anaknya yang udah kerja ya, maka boleh hukumnya boleh, silakan dengan syarat izin dulu. Misalkan Zaid engke zakat fitrah ku emak menang teu zakatan ku emak ya, nah gitu lah. Bisa cek anak nanti, ulah tuh mah era pan abdi tos damal gitu tah. Dan tong lama cek anak nanya, oh atuh ku umat deh, zakat izin heula gitu, terus izin. Tapi benten sareng budak leutik anu cacan damal, pokoknya anu nganggur ya cacan damal, teh tamat teu kedah izin ge langsung eta mah biasa. Zakat fitrah kepada saudara. Mohon. Eta kenging.
Gak boleh. Boleh kita zakat fitrah kepada saudara dekat atau keluarga dekat yang tidak mampu. Boleh. Gitu. Ada ini. Itu nanalakan dina limaslahati kantizori koribin au faqih. Kantizori koribin yaitu boleh memberikan zakat fitrah kepada keluarga dekat. Dengan catatan mereka itu ada dalam mustahik zakat gitu. Golongan mustahik zakat misalkan yang bertegaduh teh atau misalkan seorang santri tidak boleh. Sabilillah buatlah gitu. Puasa Syawal keistimewaannya satu kali kita puasa sama dengan 1 tahun. Tapi telepatnya setahun dua ya. Memulainya sebenarnya kapan aja. Yang penting masih ada di bulan Syawal. Itu. Iya, untuk kedakia misalkan ya. Tos aina misalkan boboran ya anjing terkedah biasa, yang penting masih ada di dalam bulan Syawal kita lakukan yang 6 hari itu sampai sering 1 tahunan eta bulan laras memang pala lakung utami lagung saya mohon lagung saya pas misalkan tanggal 1 Syawal pas tanggal 2 nya kita mulai puasa lagung ageng gitu. Tapi seandainya orang masih kan itu tamu wae gitu nya tambah enggak, yang penting masih ada di dalam bulan Syawal gitu. 6 hari sama dengan kita puasa 1 tahun betul gitu. Anu abdi terangnya mustahik zakat di dieu teh punten umpamana abdi terang gitu eta hanya orang muslim yang fakir yang miskin muslim mohon gitu. Aya juga kan mualaf kan tapi tetap kan muslim kene bae mohon gitu. Boleh kita mengqadha puasa di bulan Syawal, boleh banget, bagus itu. Atau we urang niatna qadha puasa Ramadan hungkul 1. Tos kieu we eta dikiaskeun urang hoyong kenging pahala puasa sunnah Senin nya, tapi kodo ge hoyong beres urang niat qadha puasa Ramadan pas hari Senin dapat puasa sunnah Senin. Ayeuna bulan Syawal nya, bulan Syawal ieu urang hoyong kenging pahala sunnah puasa Syawal tapi kogo ge hayang beres ya. Aduh ya.
Upami dikiaskeun kanu tadi mah boleh urang niat qada puasa Ramadan tapi lakukan 6 hari kayak puasa Syawal. 6 hari syaratna. Sebab kan puasa Syawal berapa hari sunahna? 6 kan? 6 hari gitu. Tapi telepat gitu. Terus aya penerima salaras nama penerima zakat betapa kieu kulit cekap. Alhamdulillah rabbil alamin. Cekap gitu ge. Mohon. Aya deui kan anu jarakallahu fi ma a'taita wa barakallahu fi ma abqaita wa ja'alaka tahura. Sok ditambihan deui Allahumma tawwil umurahu upami jakatna pamegat upami jakatna istri Allahumma tawwil umuraha gitu. Gitu. Ku alhamdulillah ge cekap gitu. Cuman anu diajarkeun ku Kangjeng Rasul kitu ajarkallahu fi ma a'taita wa barakallahu fi ma abqaita wa ja'ala laka tahura pamital pat. Misalkan ada mustahik, dia berzakat untuk dirinya sendiri menggunakan hasil zakat dari orang lain, hukumnya gimana tuh? Boleh apa? Ada yang zakat ya misalkan ya, ada yang zakat. Misal kita nerima zakat ya, kita nerima zakat, kemudian kita zakat lagi, gitu bukan? Ya barangnya itu, barangnya itu hasil zakat dari orang lain, dia sebagai lagi biar diri. Oh boleh, boleh. Memang ustadz eta zakat lain menang zakat eta guru ngaji karena terasa gitu zakat ka guru ngaji karena dijakatkeun deui boleh itu jadi masalah. Eta mangga ditampi di bumi ya sanes gitu atus bae ya terusnya aduh alhamdulillah wa syukur ala nikmatillah tasbih sedang pangosan berarti orang insyaallah sakali di pertemuan ya minggu payun ya mudah-mudahan anu ku abdi sampaikan sing kahartos kusana para jamaah sareng pamugi para jamaah sing tiasa ngamanfaatkeunana sareng sing tiasa ngamalkeunana khususna bagi pribados nyalira sateuacan abdi ngucapkeun tahiyatus salam hayu urang sami-sami ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala dina sasih anu barokah ieu. Ya dzal jalal wal ikram Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana jam'an maghfura marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan bil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa 'inda al hisab. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli 'ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi balighul wasilah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.